karajoan, Eyang. Main bola lah. Ma bola? Keluarkanlah bola. Buek tibo bola, ye. Main bola lai. Yahoo. Ndak iko lah. Yang kau memang salahkan. Tajam dia mata tu lah. Banyak. Saketek dapek. Ah, nak buat anu lah, dapek kancing nak karek mah ya. Lado gitu jadi karek. Loh. Berarti ambil kiper apa yang ni? Jadi kiper, jadi kiper. Oi, mati dah. Dah, sudah. Awas, den syuting kapalo ang, caliak dah, deh, baruik gadang. Tang, kua kaki ang pendek dah, kasipak ke palo den ko dah. Dek, lah sanjo ari nak pulang lai. Lah, ampia lah mangaji urang. Ampia sumbayang magrib. Alun nak pulang lai, lah sanjo ari. Iyo, main bola lah. Bola? Yo, main bola. Bola mah. Bola. Oke, mari. Dulu, kan sanitizer dulu. Ah, makai dah. Yo. Bola. Ha, kau tak gol siko, Pak. Ma, pasti dasar bako. Tadi siko, dulu. Kau tadi siko. Ini gol siko. Siko, mah. Indak tadi masuk siko sebelah mana ya? Gol ndak, Dang? Ndak. Gol? Nampak dah lah. Gol, ang gol lah. Gol lah, nyo. Ah, gol lah, nyo. Mana gol? Gol lah. Iyo. Ang gol ndak, Dang? Ha? Ndak. Ha? Gol lah. Tapi nyo, di siko yang gol, Mak. Siko indak ya, Mak. Mak, apo dah lah, siko tadi ah, balantun, Mak. Kan ndak ada gol tu. Gol ndak, Dang? Indak gol. Gol ndak, Dang? Iyolah, nyo. Gol lah, nyo. Nak tunggu lu, tu neko ah. Oi, dek, dek. Lah sanjo ari ni nak pulang doh. Tunggu, tunggu, tunggu.